Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Isayas, Kapitulo 22, versikulo 18. Ibaba na kanto ti Apo, ikaten na kanto itinangato asaad mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kaya't kung ayam mo kan ni Vicky, kahila. Isu tinapilik nga agbalin na kasukat day di mamim dito'y puso. Naimbag nga orasyo, Auntie Vicky. Kastamat ken ka, Kayla. Kaya't nakadimat laang agbalin amay kadwa nga inam? Awan problema kanyak, Auntie. Basta tinapatag. No anya ti pagragsakan ni Daddy, pakaragsakak matan. Ti idawdawat ko laang. Ayatam ko maitinapudno ni Daddy. Magnamnama ka nga ayatag itinapudno ni Daddy, Kayla. Umanugot ka kadi, nga agkalaysa kami kan ni Vicky. Okay. Awan parikot iti dayta. Kayat ko nga agsarita tapay ko mga umuna, Daddy. Agyaman na Kayla. Tay manugot ka matlaangan, ama kay relasyonak manen. Nagpili kayo kadimat lang anasaya at Daddy. Saan kadi akwar tayo lang ti kayat dayja a babae? Ay ayatan nak ni Vicky, iha. Amuyo kadi. No apay nga imanugutak ama kay relasyon kayo manan. Gaputa planok ti abroad. Kat kayat ko nga adda makadwayo iti papanaw ko. Anya? Kat kidawak ko maasaan nyo pa'y nga ikaskasar day ta Vicky. Aging gaasaan na ka makasangpat. Okay, no day tati kayat mo, iha. Iso nga ti masurot. Agyaman ak, Daddy. Ket, kaano ti ipapan mo iji abroad? Iti kabiitan a panawan, Daddy. Saan nga mo dagiti agamang agdengdengag iti saritaan da? Saan akayat ni Kayla nga agkalaysa kami iti amana? Pues, aramidag ti amin, tapno ikasarnak to ni Edo. Agsingsing patak, jak ipadlaw a kwarta laeng ni Edo tinapatag kanyak. Katapama na may kasarnak, awan ton ti maaramidan ni Kayla. Agan anat ka kanayon iti papanam, iha. Saan mo aliplipatan ti kanayon nga umawag? Wan, Daddy, kan uray da kayo mat. Saan nyo abaybay Auntie Baguio? Auntie Vicky, da kayo kumanti makaamo ka ni Daddy. Saan nyo ko maabaybayan? Saan ka madanagan, Kayla? Ikarik asaan ko abaybayan ni Daddy. Sige nga rod, Auntie. Daddy, mapanakon. Honey, kayat ko kumamat ti sumurot iti ayan ti negosyom. Kayat ko makita, no kasano apatarayam ti restaurant mo. O sige, ang inton maminsan tulangan. At dangamin appointment ko ita. Sige, ngam ikarim nga isurot nak, ha? Wen, saan ka madanagan? Makapaboring mat ngamin dito'y balay. Agmalmalumaklatan nga agtugtugaw. Di agbiro ka iti aramidam, tapno saan ka maboring. Anya ti serbiti katulong yung ay no agtrabaho ak dito'y balay. Diyak mo't imbaga nga agtrabaho ka. Ti kayat ko asawan, agbiro ka iti pagliwliwaam. Mabalin mo ti agmula-mula iti masetas iti hardin. Saan aday ta ti kayat ko nga aramidan, Edo? Ti kayat ko, masursurok dagiti trabaho iti restaurant mo. Iti kasta, makatulong ak. O sige, no day tati kayat mo. Isurot kanto, honey. Sir, ada emergency. Ada iti ospital ti anak ko. Ket no mabalin, saan ako maasumrak iti duang aldaw. Kasta? O sige, palubusan ka. Apag iso. Kayat ni Vicky ti umay dito restaurant inton bigat. Isupay lang ti agyan iti kaha.
Agyaman sir, talaga nalaka kayo akasarsarita. Kaya't ko kumamot amam mo ti girlfriend niyo ita. Siguro, nasingpot-mot lang akas itiday di Madam Mira. Amok analaing kayo ngagpili, sir. Siyempre, nasingpat ni Vicky. Saan ka madanagan? Ma'am-amom tumutlaan ni Vicky. Apag iso, nagpakada ti adda iti kaha. Sikapay lang ti agbantayin ton bigat. Ha? Amok nga tati aramidak ijay? Saan ka madanagan? Kadwa anak. Isuro ka, noon niya tirumbang aramidam. Katamaman ang makasuro ak. Mabalin na siyak doon ti agyan iti kaha. Saan na mabalin? Bayam latan aneroy ti agyan iti kaha. Apay asan na mabalin, honey? Ti mo na nga asawam. Saan ka di nga isuidi ti kahera? Saan na makaanos ni Mirang agbantay iti kaha? Kayat na ti agyan iti balay. Ket iswa mismo ti mangisagsagana kadagiti kasapulan miken ni Kayla. Tapno sigurado ka no anasalon at ken nadalos ti ipaunag mi. Boring matgayam ti pagasman ti asawam. Oh, kaya't ko akas jay mat kumati aramidam. Diyak kaya ta ma-stress ka. Isu abay am asabali a tao ti agyan iti kaha. Saan mo na panunutin ti may papan iti agkahera? Ti kayat ko, dito'y kalaang balay. Okay nga ron, no isuti ko nam, honey. Ay, makabanog matgayam ti agkaha. Isu nga rod, asaan mo na paginteresan ti agkaha? Sakit nagdadakkel ti sweldo dagiti trabahador mo. Imbag ano, saan ka maluglugi? Saan met? Kasi ti apo. Maparwar matlat ti abang, ken sweldo dagiti trabahador. Ken adamat basit ganan siya. Basit laeng? E dinto asika ti akin kukwa? Ang mga nudakdakkel pa yan, ti mapmapan ka dagiti trabahador mo. Ay na, saan nga agandar ti negosyo, no awan dagiti trabahador. Mapanak pa'y, madam. Sa dino ti papanam? Day off ko ita, madam. Anya? Ada day off mo? When, madam? Ay, nagsosyal ka matan akatulong ta ada day off mo? Adamot at talaga day off ti katulong, madam. Awan kayo pa'y iti daytoy abalay. Sigudad nga da day off ko. Anya? Sige, madam, mapanak pa'y. Da kayon ti makaam mo ditoy. Nagswerte matanday di akatulong? Adakit din day off na? Ay na, honey. Talaga mat ngamin nga the day of ti katulong. Asino nga rod timang trabaho kadagiti trabaho na? Sikapay lang Sana bale. May salaang mat nga aldaw. Kayat mo asawan, siyak ti aginaw kan agluto? Saan mat anadagsan at trabaho dayta, honey? Kabaalam dayta. Ay, anya pa'y ngay nga rod. Awan mo't sabali amang trabaho. Ta day off ket nga rod, jay katulong. Edo, agreeing kan. Naituro mo matlatan dito'y nagtugawam. Nakaluto akon, mangantan. Edo. Apay ngay. Saan mo nga agreeing? Ay, tulong! Tulungan, Dak! Heart attack ka no ti makagaputi ipupusay ni Daddy Kayla. Jacqueline, pagaro pa panawan nak ni Daddy. Jack man lang nakasao. Sakpay ti papatay na. Jack napakadaan ti pupusay na, auntie. Uray, Jack, ba't? Jack, impagaro, papanaawan ako ni Daddy. Nagsakit, dahito nga ipupusay ti amam. Jack, amuno niya ti aramidag, auntie. Sapay ka sa pulak ti agsubli adagos nga po iti trabaho. Kasano nga ron ti negosyo na panawan ni Daddy? Kan, ti balayo. Amok nga awan karbangak, kaputasan kami pa'y matanagkasar ka ni Daddy. Italag ko pa lang kada kayo, auntie. Amangan ngamin no ijaya kung balasiw tao nga agnaad. Anya?
Da kayo pala ang timakamu kadagiti na panawan ni Daddy. Naisurok mo't nga taamin ng dagiti rumbang nga isurok, auntie. Da kayo pala ang timakamu dito eh. Taagsubli ako ni abroad. Kaano ti pa nagsublim, Kayla? Diyak pa'y amo, auntie. Basta awagan daklaang na da problema. Italag ko pala ang kada kayo tinapanawan ni Daddy. Agan-anad ka nga ron ijay akanayon, Kayla. Agyaman auntie. Uray da kayo mat. Agan-anad kayo mat akanayon. Manipod ita. Siya kun tiagyan iti kaha. Kasanuak nga roden, madam? Agbalin kan a waiter. Kan may parehas di sweldom kadakwada. Nga, madam. Sakti kadakkalan iti sweldo dito eh. Ta sakti kabayagan dito eh. Dayta iditi ko na ni Sir Edo. Idi. Ngam ita taawanan ni Sir mo nga Edo. Ti desisyon kon ti masurot. Nga, madam. Awanan ti adu angam. No saan mo akayat? Nawaya ka, apumanaw. Anya ti kunayo, madam. Ibabayo ti sweldo mi a servidora. Kasta nga rod. Nalawag mo't siguro anang ngagmo ti imbagak. Ang apay ngay mo't, madam. Gaputa saan kayo akabailan na swelduan? Ang dakkel mo't ti mapaspas ti restaurant, madam. Asino ka kumaamang question iti pagayatak? Ti kayat ko ti masurot. Gaputa siyak tinangitalkan ni Kayla iti daytoy a restaurant. Kat no saan yu akayat ti sumurot iti pagayatak? Nawaya kayo apumanaw. Anya? Sa dino ti papanam? Sa dino pa'y kumadi, ag day off. Ag day off taruhupam. Sa anak nga umanugot iti dayta day off nga ibagbagam. Madam, apay asaan nyo ang maawatan ang kasapulan mi mo ti day off a katulong. Ni Sir Edo a mismo tinangibaga iti dayta. Natayan ni Edo. Isu ati kayat kon ti masurot. Ala, mapan kakit di agsukat tag trabaho kan. No saan mo akayat asurutan ti bagbagak? Nawayakan apumanaw tamang sapulak iti kasukat mo. Anya? Manipod ita, manayunan ti oras ti panagtrabaho yo. Anya, ang nalabas mo't daytan, madam. Binawasan nyo ti sweldo mi, sa ita agnayon kayo iti oras. Wen mat ngagpaiso, madam. Saanan anaing kalintigan ter aramiden nyo kada kami? Nawaya kayo apumanaw, no saan yu akayat ti patakarak. Nalaka akla ang amakasapol iti kasukat yo. No nayunan nyo ti oras ti panagtrabaho mi, nayunan nyo mat nga rod ti sweldo mi. Saan ati kayat yu ti masurot, kunakmanan. No si bibiyag pa'y kuman ni Sir Edo, saan nga umanugot iti kastoy nga aramiden nyo? Natay nga ruden, iso asyakon ti masurot. Nasaysaya at pa'y apumanaw ako iti daytoy a restaurant. Saan manang? Mano atawon tayon nga agtrabaho ditoy. Saan mo't aday ta a Vicky ti aking kukwa iti daytoy a restaurant? Anya nga ron ti rumbang nga aramiden tayo. Biro kak ti Facebook account ni Ma'am Kayla. Nasken ama-amwa na daytoy ama paspasamak. Ne, mayat nga agpaiso day ta na panunot mo, Roy. Agyaman at tanawagan kayo, ma'am. Apay nga imawag ka, Roy. Ada ka di saan anasayat ang mapaspasamak dita? Ado, ma'am. Ni Madam Vicky. Nalabas matenter aramiden na kada kami. Inikat nak ngagkaha, kat nagbalinak a waiter. Imbaba na dagiti sweldo mi, kat ninayunan na ti oras ti trabaho mi. Anya? Iso nga imawag tama nga matulungan na kami, ma'am. Da kayo matipod nung aking kuko iti dayto a restaurant. Sige, urayan nyo ti sasangpot ko dita. Agyaman ak no kasta, ma'am.
Ay na, nasaya at matada kayon, Ma'am Kayla. An-ano saklaangan tagserserbi ka ni Madam Vicky. Ipagpagapok kada kayo. Or-orayog ti pa nagsubliyo, tagpakada akon. Anya? Taapay man. Ni Madam Vicky, imbaba na ti sweldok. Sakit, di na kayat ngag day off ak. Talaga nalabas mo ti aramidon day di babae. Inaramid na matkan ka, tikas iti inaramid na kadagiti trabahador di restaurant. Ay, uwan ma'am, ngam anya ti aramidan nyo ita. Mapanak iti restaurant. Kat papanawak ni Vicky. Iha! Apayasaan mo nga imbagbagat isasangpet mo. Anya ko maaga po nga ibagakan ka? Anya tinararamid mo iti restaurant ni Daddy? Asino tinagkunakan ka? Abaliwam dagiti patakaran? Amom ka di anapatag ka ni Daddy dagiti trabahador na? Kwa, saan ka di nga intalag mo matan kanyak daytoy? Wan, ngamjak impagarop nga agabuso ka? Rupat kwarta ka matgayam? Saan arumbang nga ibabam ti sweldo dagiti serbidora? No saan mo akayat? Mabalinmat nga isublik iti sigod. Manipo dita, awanan karbangam iti dayto a restaurant. Kan mabalin mo matan ti pumanaw iti balay mi. Ni Emmy latan ti agbalin a caretaker ijay. Kayla, sa dino pa itan ti papanak? Makamo ka matan iti biyag mo? Ngam tap na awan mat makunam? Mabalin mo ti agtrabaho iti dayto a restaurant. Ngam kas may salaangan a serbidora. Anya? Saan ngagnanayon nga adda tayo iti nga to? Adagundaway a maipababa tayo. Nang rona, no saan a maiparbang dagiti araramidan tayo. Iso akasayaatan latta a napakumbaba, kan manangasi tayo iti pada tayo at tao. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isang sagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.